Okay, nächste Runde Punisher. Und zwar steht do Lucky's Bar. The Gnucci family's on my list now. Ma's son Bobby uses Lucky's Bar as an office, running prostitution and drugs from there. It's a wise guy bar. Nobody decent hangs out there. Tonight, I'm shutting Bobby down. Bobby soll mer umbringe? Okay. My favorite bar. And Bobby Gnucci has to hold court here tonight. Shit! Und wo is Bobby? If only you'd come to me earlier, Tony, maybe I could have helped you. But as it is... Mr. Gnucci, please! It'll never happen again, I swear! Stay calm. Don't look at them. Don't look. Stop sweating. Bobby's wearing Kevlar under his suit. Okay, do sin mer in de Bar. So it's gotta be a headshot. So, dann wolle mer mol schaue. Wer is des do? What'll it be, buddy? Hey, do you think Daredevil could take Sonny Corleone? You dumbass lush. Daredevil is a comic book character. Ja, wenn mer den umlegen. Looking for trouble, boy? Please, I just... I'm empty. There goes shit. Hurry up and die! So. Do hätt mer schun mol Krawall gmacht. So, die MP nemme mer mit. Bobby Gnucci. Gut, des is... Au! De Boss anscheinend. Allerdings net treffe. Awwer lästiger Typ, oder? Awwer nimmer lang. Do kenne mer gar net eini. Okay, mir brauchen Munition. Ja, so viel Blut, wie schun an de Wänd biegt, so viel hot der gar net in die Adern. Okay, awwer jetzt is er fertig. So much for Bobby. Now for Ma. Des war Bobby. Damn it, Castle. This was my favorite bar. Gut, des war schon mit der dritten Mission. Des war nur so, ja, irgendwas Kurzes.